Watwi thani yaphuru Jisu Masi san. Amen. Tini chwng jotono saimano, tini kwthar Palm Sunday. Tini no sal wngkha chwng jotono sio je Subrai Jisu Khristo bini paithak, bini ministry ni paithak bwkhak bo omo kaisa event khlaimani. Bini sagirok bai kaisa kwplai khe bo Jerusalemo hapmani. Bini bwtharjaknani swkang bini kwplai khe bo koinene raja, koinene bugra wngwi chini bororokni bwskango kwplai khe thangwi tongnani bagwi chwngno omo kaisa inspiration rwo je o sal chini bagwi koinene tei kubui kwthar, kubui bai chwng kwplai wngnani. Borokno obo phwrwngo. Tei tinino sal belai khe significance chini bororokni bagwi chwng mechenjakyawi tongnani, kubui bai chwng kwplai wngnani. Amo kaisa chini Subrai Khristo chwngno phwrwnglangmani. O salo chwng kisa himlaikha, tini him botok chini Agartala Believer Christian Church ni wngwi. Tei jotono hambai, kha kaham yapharo salni wngwi. Chwng phadi chini langmao jeswk phano chwng oborok phaio, jwngjalrok phaio, hai phano chwng kwplai wngnani kaisa chini khano thangsa rwo o sal. Aswkno jotono hambai. Himlaima khe yang oroni theka chini o advisor Somoni ni theka ayang Bidur Korta khlai yang obo twi khlai chini Lake Chomoni twi khlai chwng yang twi khe gurugwi phailaikha ta. Aswk himlailiya chwng lerwi thangkha.